Jotono lamsogo Y Kokborok Story channel o. Puilano kaisa nangkukmani kubui kok saui rinai, cherai jora porima jaga tomung hamya tongmani obo belai chaya. Tangwi hinkhe bui kwbangma borokno nugui tongo obo hairokno. Hinkhe obo hai tomung hamya tongkha hinkhe bahai khe nongni life bwskango wngwi manai. Tabukni cherairok tamung bai khe saimaliya, kaham sakhai ba hamya hinjakma hai se ma tongjak bai sio. Obo hai tomung ta tongni hinkhe obo hai tomungno tong. Cherai jorao no o porima jorao chwla bai kwbagwi sal kwthang kwthang public ni bwskango motom sui kiss khai tonglaimani se nuksio. Obo hai rok nugui tei tamle sana tongba. Yang buma bupha hinkhe oborokno mungsa siya, kam khaiwi borokno porina bagwi bwswk si satung manjagwi kam khlai tongkhana. Yang bwsa hinkhe mo hinkhe no tongthokjagwi tongo ta. Hinkhe oboni bagwi sana muchungo cherai jora kebo obo hai tomung rok tongya hinkhe belai chao ta. Tai nukhungni okra borokno bo kaisa kokno sana muchungo, janja bwsano khel khai twlangdi, ulo saboni kwpalo o birman dosa phai kunu saimaya, nongni bwsano khel khaya je muchungtwi phiyok tonikha hinkhe nongni bwsa je muchungtwi buini tongtwi buini chatwi tongwi mano, o tomung hamya bono kubulwi. Phiyaba je buma bupha khel khainani o borok kahamno wngwi thango, obo se kubui kok.